Samoa le atunu pele umaia maleloto whaafitai tātou tāpuai ai lo tātou matai sisili. E whaasanga e umata I maunga e o mai ai lo ufisoa soani. O lo ufisoa soani mai le li lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. Nganga pa I ai o lo mata ufisoa soani sili. A fio maia. Ma futa maia I la mata utapua inga ili nei tai au. Ina I o mata ulangona ina o na tapuai. Tapuai lava I le loto whaafitai. A o le loto u whaamalia ina. Ia pa ia ai, ma malie, le winga o mata utaulanga mamoli. Ono o Yesu, ua o mata uvala au mo mata utatalo tuai neik. Amen. o le whaitawina o le tuspaia. Maua le tātou tusi whaitau, sa moa ili nei aso, mai le tusi lava
o lo il fa'asinonga ale tusi faitau aso le kalesia ngā luenga luas fulu le mata upu fitu le fai upu se ia whaangata mai i le fai upu e sifuru ma le lua ia whaafafonga ia fionga pa ia le atua o le urua iasa o le vai sapati ua whaapoto ina ai le au soo e tofi le areto ua launga atu Paulo ia te i lātou o le alu o ia i le tae ao ua whaaleva fo ia lana launga ua o i le tūlua o pō ua telefoi mōli le afe au ki tō lunga ua whaapoto ai i lātou sa nofo ai le tasi tau le lea o eutiko le ingoa i le whaamalama ua maua e le moengase ua loa fo i le launga Paulo ua lava ia te ia le moe ona pa ui fo leo ia mai lunga i le tolu o pai o le fale ua si ia e foi o ia ua oti ona alu i fo leo Paulo ua fao i lunga ia te ia ua fusi foi ia te ia mawhai atu so ia le whtangisi au aolo ia te ia alo na ola ua toe alu ae o ia i lunga ua tofi le areto ma ua iai ma ua ai ma ua tala le leva ua o ina ao o na alu le o ia ua au mai foi e i lātou le tama uola ua matua wha oli teleina ai i lātou tātou te talo lava i le nganga pa ia o le atua e fisoa ni mai ia e wha malama ma wha manino le winga wa nā fionga sa o whaitawina ma ia tu mau le vi inga mamalu i le atua e wha mabau o le launga i le suafa mamalu o le atua tolu taspa ia le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia e manatu o le au whaonga ina ia le au tu o le aso le nei e au iai ni langona o le nei aso mai la le au tu e tā ua le whaalongo i le poloa inga. Ai ai nei upu o lo i le autu e fia wha malama ina. Mua whaalongo. O le tasi lea o whaalongonga, po whaalongona, o le tangata soifua. E lima whaalongona o le tangata. O mata o le isu o talinga o le ngutu ma le tango ai a faila o lo a faina se vaenga ia tatou sa ili leo i tātou na ia fofoina le lalolangi ma mea uma o lo tubuai o le atua lea. O le whaalongo e whaapitoa ma patino i le talinga. A le lei lau whaalongo o lona winga o lo le lei o talinga. Ai aleanga lau whaalongo. O lona winga. O lo wawhaina o taringa. A o le whaalongo lo mo mia. O le whaalongo
malangona ma o i le loto ona fai ai lea o a tātou whai unga ta tau ma tala whea ngai le lei. Mau ai lea o le salamo wha maoni i le loto. Ona lea toi whaia lea o a tātou a mio tuai. Pei ona masani ai. Lona lua o le polo inga. E malosi atu le polo inga nai lo le whaatonunga o le polo inga o le fina ngalo le nā o le atua. E mai le langi le polo inga. A o le whaatonunga e mai tangata. O polo inga wha le tala le lei ua whai ma wha sino manga ola e tapasa ai lo tātou wola wha le anganga. O polo inga o lo wha pupula mai ma wha ai loa mai e le tosupa ia. E ao no tātou tausisia ma le wha maonu. Ai whai mai le tusi lea sa tātou whaitawina. E mau ese a le au sue ma le au whaito whao le tuspa ia. I malanga le apostolo Paulo. E manatu nisi i malanga nei ale apostolo Paulo tolu. A o ise wha. O le malanga lona tolu le a Paulo. Ma tau wha wiu ai loa. Ma tau alunga atu. Ma tau alunga antu. Lana malanga i Roma. E toa fitu le au malanga Paulo toa valu ia Paulo. Na tau ruu malava i te roa mano nofo ai mo aso e fitu. O ifo i lea sa lato utofi, tofi ai le areto. Ma mafuta ma poto ai. Ma wha longo i la aunga wha umi le apostolo. O lato waso muli ia. O le po lava le nā o lato mafuta i le pupula o moli. O le fale uma. O le afe au pito lunga. Na pa ui foai le taule lea talavau lai titi. Na wha longo ai o e utiko le ingoa. Mai le whonga fale tolu moti ai. E vasanga tu tusa a. Le fatinonga le apostolo mar perfetto Elia. E taua ma le lei le mafuta fatasi o uso ia ke riso Yesu. E mau ai le mafana. E pupula ma losi ai le malamalama o le eli o le toe tu. O le toa mai o le sao Paulo. O le sao le alii. I o tatou ele ma whanua. Se i wha susulu mailo na malama. E wha iloa ia i tatou le ma whanawhana o le ola mafuta. Ma poto whatasi. E mo moli. Ma moli mau. I whasino manga ola. Ma manuia whavavau. Ai a poto ma le fia moe ma le fia mafuta i mafutanga fa le nganga e tutupu fa ingeta ma pua nga o le ola sa boa o se fa manatu le na o le tala le lei e taua lo tatu mafuta i le poto wa le mafutanga lea e le fisilingia e fa soa ai tatou e fe tufa ai
maua ai ta iala whaamanatu o le tala lelei whaingofie ai o tātou whamoemoenga ma le atia ina o tātou whiau mga aluenga. Ia fisoasoani mai le lii. Wha atoa ane elo na mana. Ia whiau momoli o le nei aso. Ona o Yesu. Amene. Vi ia lo suafa taba ma whamanuina lau pule. Lea ua mātou mōli mawina i le nei aso fau. A lea ua tapisa mea uma o le fofoanga. O whaalinga ia o au ngā luenga mamana e te le tu au noaina le soifua mo le mātou wola mai le pō. Le ai ua mātou wheiloa i whiawhia i le nei aso. Se vivi iae ua e fōa i mai le nei aso. Se aso ae whau popo i aso whaitau lo mātou wola i whamanu yanga o mea alofa whaasoa pea. Vivi iae ai o mātou loto. E te whaia pea mea silima mea tāua mō mātou. Ia o la mātou te talo. E le puoa lau sila mō mātou o mātou ioe. Se atunu u wanga sala mato i lalo pea. Mātou teo ese pea ma oe o la mātou te talo wha mole mole. Wha ma ngalo mai. La mātou i fonga ile nei tai au. Ia e saunia i mātou e tusa o lo fina ngalo ile nei aso. Wha ma malu mai o wa ao. Pui mātou iso se mea. Ma whaatupu mai pea o wala e lima taita ina ailo mātou wola. Ina ia a e malo ma tau manu mea uma. Olo e wha soa mai pea. Lou malosi ma lou fina ngalo alofa mo mātou. Mo mia lau soani yanga le lei. Tātou ia ma oi le nei aso se ia pō. Ia ono o Yesu. O mātou wala au mo mātou talo atuai nei. Ta male alo male anganga pa ia. Ma futa ina fia mātou nei maso uma. Se ia o li whaavavau lava. Amene.